Muy bien. Les enseñaré la forma de hacer la auscultación pulmonar, pero de esta manera va a ser ascendente. Quiere decir que vamos a empezar desde abajo hacia arriba y vamos a empezar por la vista posterior. Para empezar vamos a iniciar con el segmento posterior del lóbulo inferior. Este se va a encontrar por el borde medial de la escápula hasta llegar a la vértebra novena y décima. Entonces vamos a palpar la escápula, palpamos costillas y aquí vamos a colocar el estetoscopio. Vamos a pedir al paciente que inhale y que exhale. Inhala, exhala. Listo. Una vez hecho esto, vamos a hacerlo del lado contrario. Igualmente vamos a localizar la escápula y las costillas entre la novena y la décima y vamos a colocar el estetoscopio en esa manera. Le vamos a pedir al paciente igual que inhale y exhale. Listo. El siguiente segmento va a ser el segmento lateral del lóbulo inferior y este va a estar por la línea axilar posterior al rango de las costillas 7 y 8. Entonces palpamos y colocamos el estetoscopio entre esas costillas. Una vez que el paciente inhaló y exhaló, pasamos al lado contrario. Lo mismo, línea posterior axilar, palpamos y colocamos el estetoscopio. El siguiente segmento va a ser el segmento apical inferior del lóbulo inferior. Este es muy fácil de localizar, se va a encontrar entre el ángulo de las escápulas. Entonces, palpando vamos a localizar la escápula y ahí mismo vamos a colocar el estetoscopio. Igualmente vamos a pedir que el paciente inhale y exhale. Y lo mismo va a ser del lado contrario. Palpamos escápula, ángulo de las escápulas, colocamos el estetoscopio, inhale y exhale. Exhala. Muy bien, el siguiente segmento va a ser el segmento apical superior del lóbulo inferior. Este se va a encontrar en la zona interescapular, alrededor de la zona de T3. Entonces, podemos guiarnos desde C7 y palpar. Listo, colocamos el estetoscopio, inhala, exhala. Y lo mismo del otro lado, inhala, exhala. Y por último vamos a tener el segmento posterior del lóbulo superior. Y este se va a encontrar, derecho, lo vamos a encontrar en el vértice de las escápulas a nivel de T1 y T3. Nos vamos a palpar. Aquí está T1, T2, T3. Entonces iría en esta zona del lado derecho o izquierdo. Inhala. Exhala. Y luego lo hacemos del lado contrario. Inhala. Exhala. Y listo, estas serían todos los puntos de auscultación en la vista posterior. A continuación vamos a pasar a la vista anterior. Muy bien, para continuar con la cara anterior, vamos a tener primero el segmento lateral del lóbulo inferior. Y este va a estar igualmente por la línea axilar. Y vamos a localizar la séptima y la octava costilla. Y ahí colocaríamos el estetoscopio. Le pedimos al paciente que inhale y que exhale. Y repetimos del mismo lado. Inhala, exhala. A continuación seguiría el segmento anterior del lóbulo inferior. Y este se va a encontrar por la línea medio clavicular a la costilla número 6, que en los hombres podría ser por debajo del pezón. Entonces colocamos el estetoscopio y le pedimos al paciente que inhale y exhale. Igualmente del otro lado, inhala, exhala. A continuación vamos a ver un segmento que nada más se va a realizar del lado derecho, ya que recordemos que solo tenemos lóbulo medio en el pulmón derecho. Entonces solamente se va a provocar, se va a auscultar del lado derecho. Este va a ser el segmento
medio lateral del lóbulo medio. Entonces, este se va a encontrar igual por la línea medio clavicular y se va a encontrar por encima del pezón del hombre. Y se le va a pedir, inhala y exhala. Como en esta situación no tenemos cómo comparar entre pulmón y pulmón, se va a realizar la misma auscultación del lado contrario. Entonces sería más lateral, lo mismo, inhala, exhala. Y para trabajar el pulmón del lado contrario, ahora vamos a trabajar el segmento superior e inferior de la língula del lóbulo superior. Esto se va a hacer del lado izquierdo. Igualmente se va a realizar por la línea medio clavicular o línea mamaria y va a ser igual arriba del pezón y se le va a pedir al paciente que inhale y que exhale. Y a continuación vamos a ver los últimos dos segmentos, que sería el segmento anterior del lóbulo superior y este se va a encontrar entre el espacio 2 y 3 de la costilla. Entonces vamos a palpar clavícula, primer espacio, segunda costilla, siguiente espacio. Entonces ahí mismo vamos a colocar el estetoscopio, vamos a pedir que inhale y que exhale. Igualmente del lado contrario, clavícula, primer espacio, segunda costilla, siguiente espacio, inhala y exhala. Y por último vamos a ver el segmento apical del lóbulo superior y este se va a encontrar por encima de la clavícula y va a ser un triángulo con las fibras del trapecio superior. Entonces tendría este triángulo de aquí. El estetoscopio se pondría por encima de la clavícula. Inhala. Exhala. Y lo mismo del lado contrario. Inhala. Exhala. Muy bien, eso sería todo por el video de hoy.